tere kõigile, on esmaspäev, kell on saanud värskelt 4, mis tähendab seda, et Betsafe Jalkastuudios on taas rida härrasmehi kohad sisse võtnud. Hakkame tagantpoolt peale, arvamusliider Toomas Vara. Tere. Väga eduka eurosarja treeneride püüdi teinud Tarmo Kink. Tervist. Tervist. Ja väga edukalt mängu Pärnus läbi viinud Gerd Kams. Tervist. Tervist. Me hakkamegi siis praegu jalgpallijutte rääkima sellest, mis on toimunud eurosarjades Eesti klubidega. Ja ma ei tea, minu arust on väga positiivne algus, tervikuna. No, 3-2. 3-2, aga noh, see Pärnu mäng eile Paide vastane lihtsalt oli juba nii oma olemuselt tegelikult nii tugev, et noh, ma arvan ikkagi, et ka see tulemus eile ei olnud üldse häbi asi. No, ära direktor, teie etteastab on. Ei, ma tahaks, et teie räägiks, siis räägi mina. Ma lootsin küll, et me lähme nagu kronoloogilises. Ja. No lähme kronoloogilises, jah. Ja. Meenutame ikkagi teisipäevast mängu, Flora mängu ka, kus siis Hibernianssi vastu 2-0 võitvõeti. Et midagi pole öelda, nendest kolmest oli see võibolla kõige ikkagi nagu kindlam esitus. Kas keegi vaidlub vastu? Miks ta kindlamalis? Jah, ma tahtsin just sama küsida. Sinna maani, kui oli nii-öelda võrdseid mehi väljakul, oli 6-0-0 ju. Ei, ma arvasin, et sa tuled sisse niimoodi, et oot, mis mõttes, et 10 esimest minutit Levadiat oli ka päris jõuline ja päris kindel. Oli. Oota, aga me pidime kronoloogilise jääri. Flore, selles mõttes, et tõepoolest protokollis väravad olid lõõmata ja seal oli vaja. Ma ei tea, kas te vaatsite seda mängu, et see vastaste, see number 6, kes tegelikult selle punase võttis seal, kas äkki 5-minutilise... 2-3. Sees, jah. Ehk, et see tegelikult oli hirmus osav vend. Ja see, et ta lihtsalt nagu niimoodi ära sõitis sel hetkel, kui seal Ojamaa ta ära konksutas, oli või? Oli Ojamaa. No, ei olnud Ojamaa. Mäled, kes seal oli, ta läks ise, see oli konksutanud keegi teda ära, ta läks seda palli katma, kui ta ei kaotas selle palli ära ja siis lootis, läks rumalat viga tegema. Pealt toodi ära, eks ju. Ah, see põrke oli, siis teha vajama, see põrkes vastu korneri lippu tegelikult hoopis väljakule kuidagi. No vaheti ole, mis seal oli. No nagu see, me tõtenud oleme. Sellises kohas sellist viga, kus on kollan all, sa tegema ei lähe. Ei, no, aga eks tal oli juba üle korrus no, kallaktaadis? Oli küll, jah, hirmus osav vend, ma nüüd küll ei julgeks väita, et oli. Sellel ajal väljakul, et ta lõhkus palju, ta oli hea, aga noh, Flora kiituseks võib öelda, et oskab mängida neid mänge, midagi öelda, väga kannatlikult ootavad, nad ei rapsi 0-0, pole midagi hullu, mängime oma mängu ja noh, siit peale seda punast siis muidugi nad suutsid veel natukene käiku juurde panna ja lõid 1 ja 2 ja... No kannatlik on suhteline mõistes, kui vaadata, see pole ainult viimase mängu teema, ma olen vaadanud. Jürgen Henn pingi peal näitab ikkagi natuke rohkem kannatamatust välja viimastel aegadel, minu mõeles kui aga varem. Need kohad, kus ta aga rääkis ja tõus püsti ja oli täiesti nagu loogilised, nagu, noh, ma sain aru, miks ta nagu natuke läks närvi, et seal nagu mängijad võiks ise rohkem mängu lugeda, et ma no, mul ta nagu... Jäi siis mulle täpselt silme, et kui ta tõusis püsti, mis ta rääkis, kõik oli õige. Nagu, et selles mõttes, nagu too mõni näide, mis situatsioon on? No, see oli 2 korda järjest, et seal ühest järjest tuli senderdus, aga teine äär juba jooksis liiga vara sisse. Näiteks, nagu, ta ütleski, et lihtsalt hoia kauem lahti, et mine nagu hiljem sisse. Et seal ju, ka sa ei pea olema seal pendla punktis selleks ajaks, kui tuleb teist äärest senderdus. Et saab, sinu ülesanne tegelikult peaks olema, et sa suudad taga posti ära katta. Mm-hmm. Ette sa jõuad alati minna, taha on juba keerulisem joosta. No ja ilmselt sellised olukorrad, kus meeskond lihtsalt kiirustab mingites olukordades, kus on pall tagasi võidetud ja tekib ju sageli mängus endalgi on tekinud see hetk, et noh, et nüüd kohe ma panen värava söödu aala ja tegelikult paned vastasele rinna peale ja vastane saab jälle selle palliga mängu nagu enda kätte. Eks me ju kõik tahame olla need venak, kes annavad selle kuldse, kus sul siis sõber paneb pea või jala vastu. No Luts pani ka ile ühe, see lendas ka ranna promenaadile. Oli vist Nii. Sa oled nii kärsitu, Kalev. Ei, ma lihtsalt tõin kohe näite, et ma jäi silma eile see üks ka selline. Aga üldiselt ma tegelikult, jah, Flora mängis kannatlikult, võtsid võidu ära selle eest au ja kiitus neile, aga mängupildi osas ma nagu ootasin võibolla isegi nagu natuke rohkem, et nad domineerivad mängu nagu, et mäng on rohkem nagu nende käes. Kuule, mehed, alles siin nädal paar tagasi te ütlesite, et kuulge, et ärge nüüd mingit Malta satsi ja ei küll ala. Ja, aga kodus... Seal võõrsil, ma arvan, ei ole lihtne mängida. Sa lähed kunst murule 33 graadi või palju seal on. Ma olen käinud seal Gibraltaril korra, kuhu Tarmo ja need lähevad samamoodi. Kodus võitsime seda Gibraltari punti, lähed võõrsile. Need treenivad seal iga päev, lükkavad seal. Ei, see punt mängib kunst murul. Okei. Ja lähed sinna mängima. See ei ole lihtne 30,
30 kraadi, see sul jalad põlevad põhimõtteliselt. No, need vennad tulevad, panevad selle omad vähemalt püsti. On veidi siledam kui see võimlejatest alles jäänud kollane muru, mis... Ei siled, et Toomas selles suhtes ei ole midagi, et selle väljakul ilmselt Tarmo... Ma ei tea, kas teil keegi on käinud ka seal nüüd, panevad suhteliselt palju kummi sinna, väljak väga kiire ei ole, noh, ilmselgelt seda ei kasteta. Kuule, me rääkisime Florast. Ja ma räägingi lihtsalt sellest kunstmurust nagu, et ma ei tea, mis seal Maltal Florat ees ootab, aga selge on see, et midagi lihtsalt seal kindlasti ei tule. No, mis ma tassin, millest me rääkisime eelmisade ka, et Maltal lõppes ikkagi hooaeg, ütleme, 7 vooru enne hooaja lõppu ära. Seda põhimõtteliselt nad on vist ametlikke mängid ligi, ma arvan, 3, kui mitte rohkem kuud. Et see võib välja lüüa kuskile, see võib Flora kasuks. Ja märtsis lõppes. Ja kui ma vaatan seda mängupilti, siis täpselt nii oli ka. Et kui oleks, ütleme, Malta looaeg käinud lõpuni vähemalt, nad oleks võibolla saanud või ma ei tea, millal see tavaliselt algab. Et kindlasti see mängu oleks Flora jaoks on palju raskem. Esimese 30 minutit ma nägin seda, et selle meeskonnal tegelikult on piisavalt tasek küll, et mängida rahulikult Floraga võrdsel või vaata, et isegi olla kuskil natukene edukam. Aga sa nägid juba mängu sees seda, et nad nagu... See oli näha mängu sees. 30 peale 30 minutit kõik nad olid kraanik kinni, nad enam ei jõunud ei ühelega teisele poole nii, nagu peaks jõudma. Aga arvad, et nädalaga läheb paremaks? Ma kardan, et ei paranda nädalaga seda seisu. Ja, aga sellises olukorras me oleme varem ka olnud, et ma räägin nagu üldisemalt, me oleme sellises olukorras varem ka olnud, kus samasugust satsid tulevad ja siis me nagu kaotame neile ja me edasi ei saa ja seda võetakse nagu kõike nagu loogiliselt. Aga nüüd me panime neile kotti ära ja korras. Ma arvan, sarnases olukorras me pole olnud ikkagi varem olema ausad. No peaaegu sarnases olukorras. No kui sul ikka märtsis lõpeb hooaeg, ma ei tea ühtegi mees, kui lõpeks märtsis hooaeg, no. Ja sa tuled mängima juulis, kohe esimene mäng on sulle Euroopa mäng. Kui on klassivõrra kõvem meeskond, nagu praegu ega Slatskrotsavi ka ju... Oli kaks kontrolli mängu all. Ainult kaks kontrolli mängu, ametlike mänge ei olnud, on ju, aga see on nagu okei, sest nemad alustavad kogu aega, nad on harjunud, nad on ka varem mänginud sellise graafikajärgi Euroopa mänge. Ma olen ise mänginud, nagu ma rääksin, Ungari meeskondaga alustanud sellel ajal, et kus hooaeg ei käi, aga su esimene mäng on, ütleme, aga see paus selle... Viimase... No jah, aga asja võrdsemaks teha, siis meil tehti ka juunikuus ikkagi paus. No. Ja seda küll, jah. Aga ei, ma arvan, et Flora hoiab selle edu ära ja ma loodan, et nad hoiavad selle edu ära ja lähevad ikka. No peavad hoidma. Tahaks ju näha tugevaid meeskondasi Eestis. Absoluutselt, ei, seda kõik oleks... seda on nagu väga vaja, et me tuleks järgmine ringi ja nii edasi. No. Tahate teada ka, kuidas vastaste paar mängi? Jah, me teame. Teate. Aga räägi üle ikkagi. Leegia võitis võõrsil 3-2 seda Bodo Glimti. Mm-hmm. Ehk, mis on isegi võibolla minu jaoks natuke üllatav, et tegelikult see Bodo ju eelmine aasta Norras ju võitis mingi väga pikalt ja mängis head jalgpalli, nagu väga head jalgpalli. Aga eks selle vastas oli hea meeskond ka, et selles mõttes, et ma mängustatistike natuke vaatasin, aga see oligi suht võrne mäng, et vaatab, ega üks enam ei ole seda võõrse väravat reeglid ka, et selles mõttes, et ega midagi kadunud veel Bodo jaoks, no. Aga kindlasti saab raskunama ja Leegia on ikkagi klassiga meeskond. Ma juba mõtlesin, Kink ütleb, no, et Flora jaoks ei ole veel midagi kadunud, et siin... Flora jaoks Hiberneli vastu kindlasti ei ole midagi kadunud, kaks on juhi veel. Või sa mõtlesid Leegia vastu? ei, ma mõtlesin just, et kas see lause tuleb selline. Aga ei, ühesõnaga, šansid on head, aga tehtud ei ole. Kunagi ei ole midagi tehtud, enne kui on tehtud. Teil on tehtud või? Kindlasti mitte, nagu ma ütlesin, kunagi ole midagi tehtud, kui on tehtud, et ega meil ka ei ole kerge seis. 3-1, kahe vääramine edu, noh, me teame ise, kui kiiresti võib muutuda see. No hakkame nüüd teile sellest esimest 10 minutist peale, et see Saka esimene värav oli ju täiesti nagu, noh, hulmeline ju. Ta on enne ka löönd ju. No on küll, aga... Euroopa saamoodi. Mega värav ikka. Mega värav. Ise ma arvan, et isegi väravaht ei olnud valmis nagu algus selleks, et ta tuleb sealt kuidagi võits palju ära ja kohe läks löögile põhimõtteliselt ja noh, ikkagi kaugelt. Ja... Ma nägin kuskil lauset, ma ei tea, kas vastab tööle, et vastased polnudki palli korgi veel puutunud või? Jah, ma nägin ka seda, et nad ei olnud selleks ajaks just veel palju puutunud. No. Ta lõi Flora eest ka üks aasta sarnase, no mitte sarnase, aga lõi ka sealt poole platsi pealt ju sellele Sloveenia pundile. Okei, okay, no ma ei tea, ma ei jälgi Flora mängi, et selles mõttes. Ta oli ilmselt staadionil, ma arvan. Jälgi. Hämab siin, me teame ju kõikine. Mind ei olnud ilmselt. Nii kui kaamera kinni pannaksin, nii räägib kõik ära, kes seal. Aga kas läksite eile seda 2-0 eduseisu kuidagi hoidma või mingi hetk nagu teil kadus mängust rütm ära nagu, et... Tahaks öelda, et läksime hoidma, aga kahjuks... aga ei läinud. et jah, oleme ausid, aga natukene rütm kadus ja noh, ega Gibraltar, ma mõtlen Gibraltar on ju, aga tegelikult kui see
teeme selle meeskonna lahti, see vasak, pärast ta vahetas äärt, parem äär, number 11. No see alles paar hooga tagasi mängis Ateena panete Naikoses. No näha oli ka, et ta on ikka mängumees, vasak jalg töötas, võttis ette, kõik senders, mis ta annab, üli teravad väga head. Et neil on nagu taset on küll, et selles mõttes, et ei tule üldse kerge mäng seal Gibraltaril, selles mõttes kindlasti läheb väga raskeks. Seda valu. Seal on see loogika ka veel teha, võibolla kõik inimesed nagu ei tea, et noh, Gibraltar on see väike, see saaretipsel on ja seal tegelikult ju Hispaaniast ju tulevad ju mängijad Hispaaniast suurel määral. Sama ju uus peatreener, kellel on La Liigas seal üle 100 mängu ja siis ütleme teises liigas siis üle 300 mängu vist midagi, et no ilmselt ei saa väga nagu nõrk treener ka olla, et ju kogemusi on. Selge see, et see skeene või nagu keskkond, milles need mängumehed on seal kasvanud, ise kui nad mängivad kuskil madalamate Hispaania liigades, siis see on ikkagi nagu suhteliselt. No see on näha, et nad palli, näha ju, palliga nad oskavad mängida, oskavad pöörata, selles mõttes päris isegi üllatav oli, et nagu päris sellist suurt kasvu, päris meised oli ka seal ikka pooled vennad, et ei on niimoodi, et päris selle päkapiku liiga oleks lahti jäänud. Et... Kuule, aga see uus Serbia mees tegi esimese mängu? Ei ole, ta mängis ju ka Tartu Tammeka vastu. Okei, ma panin endale siia küsimus, et kuna ma seda Tammeka mängu ei ole nii detailselt fikseerinud ära. Aga võiksid vaadata. Aga räägi meil ära, on nagu mängumees või? Või on nagu siin ei, ta... see legendaarne Gruusia? Ei, ta on mängumees. Olem, kelle jaoks mis mängu, kui te ootate, et ta võtaks viis venda ette ja riietaks kõik lahti, et siis mitte selles mõttes mängumees. Et ta on selline... tal on need omadused, ta on ka kaitsvas pooles väga hea ja samas ta on ka palliga täitsa, et ta minust eile teine poolaeg, noh, ma arvan, ta oli üks satsi parimaid, selles mõttes ta ikkagi väga palju tegi musta ja... No keskväljal teil ongi probleem, sest Lepistu punased, kaks kollast, mis tõi kokku üks punase, nagu me teame, et mis te nüüd teete kordusmängus? No me ei saa teda kasutada. Ta mängijad üks mees vähem, Toomas. Selles mõttes, et... Kas Ilja Antonov saab võimalusele? Eks seal on erinevad variante, ma ei tea, mina neid otsused ei tee, eks pealikud peavad otsustama, kuidas nad teevad, et kas pannakse Ilja sinna või võime kas sinuga üldse, kas sinuga üldse arutada seda? Kindlasti me arutame läbi, aga selles mõttes, ma arvan, lõplik otsuse teevad ikkagi nemad, et mis nad arvavad, kus võiks kõige parem olla. Et, jah, ei, me arutame küll, aga ma räägin, et see lõplik otsuse võtavad ikkagi nemad kahekesi vastu. Et, võibolla küsiv, et mis sa arvad, kuidas, kas me võiks panna nii või nii. Et, selles mõttes, ma ütlen, et ma arvan, et võiks nii ja see on okei, siis teeme teistpidi. No. Räägime sellest teile elutud väravast ka, mis, kes seal siis nagu süüd oli, kes kelle raskes olukorda pani? Ma võin vastata sellele. Nii. Valner loomulikult. Valner ei saa anda Lepistule sellist söötu sinna. Ma saan aru, et ta on palju nagu vaadanud EM-telekast ja vaadanud, kuidas väravaht lükkab sinna Kanteele või Busquetsile sinna kolme mehe vahele. Kanteele siis... sinna ei lükata, Busquetsile veel? No, Kantee vanasti käis ikka madalamal ka korjumas, okei, aga no öösõnaga, et no, sa ei saa panna tanki oma meest niimoodi. No ma ei taha kedagi süüdistada, et eks me... Kindlasti, kui me vaataksime oma neid vanu mängu videosi, siis me oleme samamoodi annud, kus tuleb samamoodi pressi ja me oleme annud Brendile seal söödu ja me oleme sealt välja tund, et praegu läks, noh, libastusime natukene ja lõikesime sõrme, et oleks nüüd lihtsamalt see mängida 3-0, aga keegi ei tea, et see tuleb ära või oleks võibolla Brent võtnud puut teinud teisele poole ja oleks need kolm enda kohvil olnud, oleks olnud hoopis ilusa rünnaku teha, et või oleks ta näiteks ühega lihtsalt vahetanud äärt. Ma olin küll pingi peal, ma nägin seda momenti, ma nägin kohe, et see on raske, ma tahtsin kisada, et panna ühega, aga ma arvan, et isegi kui ma oleks kisanud, siis ma arvan, et ta ei oleks midagi kuulnud. No. Ja seal aega polnud ka. See ei olnud aega, aga ma nägin seda momenti natuke juba ette, et seal nagu läheb keeruliks. Ja muidugi, nagu ma näitsin enne video ka, et siis see Gibraltari ründed, et väga hästi, väga õige laal keeras ümber ja kohe läks nagu tagumispoolikud pressima, et see oli ka muidugi. Või poleks see vend nagu ümber kohe keeranud, oleks lihtsalt natuke edasi võibolla jooksnud, siis me võibolla oleks veel välja tund sellest momentist. Sellest oli kahju jah, sest 3-0 oleks nagu lihtne matemaatik ütleb oluliselt parem seis teise mängu. Ja, mis asju Saka oma karistuslöögi andis lüüa see siis... Ernest Agirile. Jah. No Agiril on väga hea vasak jälle nagu selles mõttes, et... No me olime just hetkel näinud, et väga hea, vasak, väga hea löögi tegi ka Saka ise. Et... Aga ma just Ernestile enne seda näitasin ühte videot. Ma näitasin ühte lööki. Kuidas Paides mängivale ühe klubi presidendi siis tuubi meeskonnale löödi, et ma näitsin seda sama videot ja poiss tegi järgi, et tuuli poiss. No. Ja tõsiselt? Ei, tõsiselt, tõsiselt. Mis videot sa näitsid? Ei, no siin mängis see nii. Kolmanda liiga videod. Karika mäng oli siin. Kas sa neid penalti videoid oled ka juba näidanud kõigil? Seda sa nägid ära, näitsid ära ju. Aga siin oli veel tuli, siin oli Karikas siin Kaleviga. Siis, kus siis Klaavana president, siin mängisime siin natukene, 4-2 võitsime.
aga las ta jääb . Aga oota , see , kas see video on alles ka veel või ? ei , videod on siin telefonis kõik olemas , siin Kalevi poisid ise filmisid ilusti . Ats filmis või ? Ats jah , lasi selle . kuule , Vašjuk saab mängida ? ei , Vašjukil on minu arust kolm mängu , kui ma ei eksi , kolm mängu . meenutage meile , mille eest ? see oli kunagi , kuna mängisid koos sellesama meie Ukraina poisi Bajenkoga jah , FC Riia ja ma ei tea , kellega mängis . kakluseks ühesõnaga vist . jah , seal üldse peale mängu jagati neid ja siis sai kolmemängulise keelu , et tema ei mängi kindlasti jah . kahju jah , ehk et Lepistu puudumine natuke teeb teie elu keerulisemaks , et . ei tee midagi , usu nüüd , Toomas , natuke rohkem , seis on hea ju . ei , ma tegelikult ka mõtlen , et noh , sai mõlemad nii Levadia kui Flora kuidagi tunduks kummaline , kui nüüd nagu ära mängiks selle asja noh . maha mängiks või ? jah . no loodame , et seda muidugi ei juhtu , et selles mõttes , aga me peame olema valmis , et selles mõttes , et midagi . me oleme rahul , kahest üks . et me lihtsalt sinna jalutama me ei saa kindlasti minna . muidugi ei saa , aga te ei peagi jalutama , te ei jalutanud ka selles mängus , mängite samamoodi oma mängu , ei tohiks ju tegelikult juhtuda midagi hullu ju noh  ei tohiks muidugi no . loodame . kuule , aga vaatasid vastu . ma ei taha , et sa lihtsalt mu mehi liiga siin . ma näen , et . No, ei tohiks noh . ei , kui te mängite nagu , kui te mängite normaalset mängu . Tarmol on kodutöö tehtud , vaatasid ju vastaste mängu ka . Gibraltari vastas või sa mõtled Tundolk ja . ma mängu ei vaadanud , aga ma vaatasin , et Tundolk kindlalt võitis kodus jah , 4-0 , et selles mõttes väga kindlalt , et . et jah , siin tundub , et . seda me ka eeldasime , et . Kõik... järgmise ringi see sats ehk on juba . no see Tundolk on päris mürgine tegelikult . no Tundolk , ütleme mõned aastad tagasi oli väga mürgine , väga hea meeskond , nad mängisid väga head jalgpalli , aga praegu viimased kaks aastat , ma ütlen , on nüüd nagunii , isegi hetkel nad tabelis vist on seal kuskil minu arust pigem seal tagapool . okei okay. , ärme sellest Tundolkist siis . aga ärme jah , see on vara veel jah . No, aga lähme siis ikkagi Pärnusse . Pärnusse lähme ka korraks siis ikkagi , kus me eile kõik käisime ilusasti . Tarmo , sa ei jõudnud , eks ole ? ma vaatasin ilusti ETV2 pealt , aga mul tulid igasuguseid huvitavaid pilte tuli seal . aga sa Betsafe'i Instagrami live ei näinud , me tegime ikkagi nagu stuudiot, nagu stuudiot jah . aa , no mulle siukest infot siin ei jagata kahjuks , et . eks see oligi ainult sellistele nii-öelda gurmee inimestele no, . ei , sündmuse mõttes oli tore selles mõttes , et ära sõites , ma ei tea , kas sa , Kalev , panid tähele , et seal see järjekord , mis seal McDonaldsi . päris suur oli , jah . ma ei saanudki aru , kas need olid . nagu laulupidu oleks . kas need olid nagu Jalka sõbrad , kes läksid . või tulid rannast või ? või olid need , kes no, läksid sellele mingile kontserdile , seal hakkas mingisugune noorte pidu õhtul seal kuskil . äkki . võib-olla jah . aga tõesti , McDonaldsi ümber oli palju rahvast no. . jah , või siis see tähendab seda , et ikkagi see VIP-i catering ikkagi nagu ei noh , vedanud välja lõpuni , et kui sa pead , see ikka klassikaline case , eks ju , et noh . ei no vaata , ikka presidendi vastuvõtult on ju ka tuldud tagasi , kabanossid on kõigil suus , sest Tatulist tulevad välja sealt . ei , kiidame spordidirektorit , ma ei tea täpselt , kuidas teil ülesanded jaotatud olid , aga korralduse mõttes oli väga nunnu . mulle isegi meeldis see , kuidas te käitusite nende kohale tulnud poolakatega  ehk et noh , eks ju neid UEFA ei luba väljakule lasta , noh , mis ma isegi tea , mis teooriad nendel siis praegu on , eks ju nende reeglitega . aga et see , et nad lubati seal selle varbaia taga olla , kus tegelikult mängu jälgida isegi natuke saab , eks ju . ja isegi nendele ratastoolivendadele leiti sinna teisele poole aia taha . Kurgo Villa aia taha jah . ja aga üks mees oli Kurgo Villasse omale toa ostnud ikkagi . Ja vaatas sealt üksinda , aga ühtegi sõpra sisse ei lastud , üksinda vaatas akna pealt lehvitas . aga ja paar venda ikkagi olid , et noh , nüüd , et ma loodan , et distsiplinaarkaristust ja 10 000 eurost trahvi ei järgne Paidele , paar venda olid vast Tripkale jõudnud . 85. minutil olid Tripkal , tõusid järsku püsti . tulid laulma sinna . tõmbasime laulu püsti , kutsusid oma selle 70 pundi seal aia tagant kaasa laulma ja siis keegi nagu midagi ei teinud , vanad olid kuidagi nagu valmis , et davai , hakake nüüd meiega siin rüselema . makkima , hakake makkima . rüselema . ja siis vanad olid kuidagi , noh , siin ei juhtugi midagi , jah . siis see laul otsa läksid minema . aga ei , noh , selles suhtes seal oli ju , jah , Kalev rääkis meie tegevjuhiga ka , et seal päev enne ju oli mingi suur turvaoht oli , et väidetavalt alustuseks tuli selline info , et 700 fänni plaanib Eestisse reisida , noh , mängule nad no, ei saa . mis turvaoht , see ilmselgelt oli ju ei, mingi mull . Jaanuse jutt oligi see , et see jutt hakkas kerima niimoodi ja kuidagi läks paanikaks , et politseisse jõudis , Eesti politseisse jõudis info , et 700 poolakat odadega on tulemas , onju . ja siis kogu Eesti politseiüksus , nii palju , kui ta alles veel on , onju , kukkusid oma jõudu kokku kraapima , et tuleb minna , noh .
ma ei tea , palju neid siis kohale jõudis sinna , liiga palju neid näha tänavapildis no, ei olnud . oligi võib-olla 70 või midagi sellist . Ma mõtlen politsei . Kas see puhkpilliorkester oli ka politsei oma või ? see mulle tundus , et see oli vähem seal . puhkpilliorkester oli Paides . kas kõik teavad , et miks see üldse ei lubatud siis Poola fänne või mina ? see on UEFA mingi reeglistik praegu . Võõrsil fänn ei tohigi tulla . muide , et Armo , see tähendab ka seda , et sa pead oma fännidele ütlema , et tegelikult legaalselt nad nagu ei saa staid ka . no aga need viis võivad teha soojenduse kaasa lihtsalt nagu mängijad . selles mõttes see , need te suudate staffi sisse kirjutada . ma panen vestidega trippel istuma või ? aga need klubi esindajad ka ütlesid , nad suhtlesid seal siis selle fännirühmituse esindajaga ja nad ütlesid ka , et ei , et nii palju meid tulemas ei ole . ja nad soovitasid nagu ka või andsid sellise soovituse , et noh , kehvem variant , noh , nemad Poolas sageli teevad nii , et kui selline olukord tekib , onju , et lihtsam on need fännid sisse lasta staadionile , kui tegeleda nendega siis väljaku kõrval . muidu see politsei ja turva ajab neid ümber väljaku seal . ei no ehe näide . et leidke jah. neile see koht , kus nad saavad rahulikult vaadata ja nad on nagu rahulikud . ei no mulle meenub see veel , kui mängiti jalgpalli nii-öelda selle pandeemia alltingimustes , PSG mäletate mängis , 40,000 oli väljapool staadionit , raketid lendasid , onju , möll käis , kõik olid samamoodi koos ikka ju . ja Zlatan ei lasta . mäletad , Klopp vist oli ka , ütles , et kuulge , laske nad Zlatan , et kuradi , keda nad seal segavad , kui nad õues niikuinii on koos , eks . ja aga need poolakad tegelikult , need 70 tükki , ma arvasin , et nad nagu mürgeldavad seal rohkem väga, . väga-väga sõbralikult kuulasid sõna , kui seal turvamees läks , ütles , et ärge istuge aia peale , et seda te ei tohi teha . paar tükki proovisid seal . ma käisin rohkem. Neid lähemalt vaatamas ka , olid väga rahulikult , väga sõbralikud . no ma arvangi nagu Kams ütleski , et ma arvan , kui sa nendega suhtled ilusti , sa teed neile mingi oma selle ala , ütled , see on nagu maksimum , mis me saame teha , ma arvan , nad on nagu noh , nad saavad aru ja siis nad on valmis ka sinuga koostööd . Ja mingi kolmene kaader , ma ei tea , mis sinna need olid , olid siis võtnud mingi ehitusredeli ja ronisid siis vastasvaleva maja rõdu peale . ma ei tea , kas nad siis said aru , et sa kedagi kohtus ei ole  vaatasin sealt rõdu pealt . kuule , aga räägi mängust . mis me räägime küll , et noh , et käitusid ilusti ja kõik nii ja naa , aga eelmisel õhtul , kui me Poola klubiga oli noh , rääkisime nendest mänguasjadest , siis nad ütlesid ka , et see tegevjuht siis ütles huvitavalt , et kui ma klubisse tulin , ma läksin meie fännisektorisse , et aru saada nagu , mis inimestega tegu on  ja ta ütles , et ma ei saanud aru , mis keeles nad räägivad . et sihuke huvitav seik ja teist korda käisid mängimas Montenegros ja äkki klubi pressiesindajal seal läks täitsa nagu crazy'ks see asi ära , et seal oli väga agressiivne nagu keskkond , nii fännid kui ka korrakaitsjad , et seal nende klubi pressiesindajal löödi vist äkki ninasarn või võsesarn või midagi löödi katki täiesti , et eks seal neid huvitavaid seiku no, omajagu . eks see Poola fänniskeene on natuke rajum kindlasti , et selles mõttes see , et teile kõik sujus , ma arvan , see on nagu selles mõttes hästi , see näitas , et nad ise ei otsinud konflikti ja lõppkokkuvõttes klubi manageeris seda seal suht korralikult . Mängust ma kõigepealt , Tarmo käis ka Pärnus laagris , Levadiaga käisid , ma äge muru onju . Ma tahaksin väga suure kummarduse ja aplausi teha nendele inimestele , kes tegelevad Pärnu rannastaadioniga . minu selja taga istus Gert Kullamäe , kes ilmselgelt liiga tihti jalgrattastatel oli sattunud . igatahes Pärnu rannastaadioni . Koputas mulle , ütles , kuule , kas see on tõesti päris muru , et kas see on võimalik teha selline muru või ? Pärnu rannastaadioni staadioni meister , mis iganes see on , ma ei tea , kas see on kõige suurem direktor , mitte on Tamar Nassar . Tamar Nassar , Jüri Saar , Gert Olesk ja Tair Anton , need mehed , ma ütlen , see muru , mis seal on , see , kuidas hommikul sa lähed hommikusöögile , sa juba vaatad vendadel , masinad põrisevad , töö käib . ühe trenni tegime treeningväljakul , te treenisite , Tarmo , seal . on ka sama ja . noh , see hetk , vaata , meil oli teema see , et seal oli just käinud üle see Summer Cup ja 30 kraadi oli kütnud mitu päeva , ta oli natuke kõva . palusid meestelt , kas ta saab , mitte mingit probleemi , kasteti ära , pandi vee alla , tõesti nagu väga-väga kihvtid vanad ja ma ütlen , ma tänasel hetkel arvan , et see on parima muruga staadion Eestis . kuule , aga konkreetse mängu kontekstis , kummale see nagu rohkem kasu ? päeva lõpuks , Toomas , kui sa ise tahad palliga mängida , tahad mängida sellist atraktiivset jalgpalli , siis sa ju tahad ka normaalse muru peal mängida . ja , aga kuidas välja tuli ? ma arvan , et mängu , meil ei ole midagi häbeneda eilse mängu põhjal , et ma arvan , et me andsime kõva lahingu . Huvitav oli see , et kui varasemalt Slask on mänginud sellist 3-4-3 , siis eile tulid nad neljase kaitseliiniga ja mida ma ütlesin , kui EM algas , Toomas Vara ,
kas sul on meeles ? Sa või Kalev , kes kirja pani ? Laskmäng . Võidab meeskond , kes mängib neljase kaitseliiniga . Finaalis mängivad Itaalia ja Inglismaa ja kas Itaalia ja Inglismaa mängivad neljase kaitseliiniga või viiesega ? vaata , okay, Inglismaa on nii tugev . Inglismaa on nii palju võimeline varieerida . aga ma vaatasin alates , ütleme mängu 55 minutit , ma küll ei näinud , et Lask neljase kaitseliiniga oleks mänginud . nojah , sest et siis nad pressisid seda ühte äärt ülespoole . mängu alguses puhas 4-2-3-1 , muidu nad varem mängisid kogu aeg 3-4-3 . ma vaatasin just alates mingi 50 midagi natuke peale ja vähemalt kui nad ründasid , nad on . Aga ütleme nii , et muidu nagu varasemalt liigamängud kõik . esimesed 5 minutit mängust ma ei ole tegelikult ka näinud nii närvis vendasid , see oli uskumatu , kuidas nad ei suutnud nagu ikkagi nagu , no see oli õnn , puhas õnn , et ära löödud esimese 5 minutiga . No seal olid mingid momendid tõesti , võib-olla noh , eks selles suhtes ma ei saa öelda , et kõigile meie mängijatel nuus , aga ma arvan , et kui Eesti mängija läheb kuskile mängima , sul on tribüünil nagu inimesi kõik ja orkester mängib ja . aga seda on , seda kõike on nii vaja . Seda on vaja . Ja tribüünil on väga palju tuntud , et mitte öelda kuulsaid inimesi . Kalev Kruusi nägin tribüünil ja oleksite näinud seda , see oli täitsa eraldi tüüd , kui me juba siin mänguvälistest asjadest rääkisime , aga peale mängu , kui palju tal käis juures neid kaelakuti pilti teha soovijaid . ma ütlen , kui see mees üks päev endale Instagrami teeb , noh , seal on 10 000 on niimoodi . no ja vaata nüüd mees ise laamendab seal Twitteris vaata . Twitteri mees . Twitteri tomm jah . ai , hästi läheb . ei , ilusti . aga ei no . kes ei ole siis näinud Toomas Vana tweet'e , siis kerige tagasi viimased jalgpallimängud ERR-is . sinna muidu kogu aeg lastakse ainult ERR-i enda töötajate tweet'e , aga siis kuidagi on läbi imbunud 2 Toomase tweet'i ka . et kerige tagasi , vaadake , see on fantastiline lugemine . aga nagu poolakad ikka vaatad , suurt kasvu meeskond , suurt kasvu meeskond , tugevad füüsiliselt . mängueelses trennis vaatasin , noh  kui sa nagu mõtled lihtsalt nagu ütleme ka klubide mastaape või üks on Poola neljas , teine Eesti teine on ju , et hakkad vaatama klubide mastaape , siis alati sa mõtled , okei, mis vennad siis need nagu tulevad , on ju . vaatasin seal , kuidas nad Quadro mängisid , noh , kui võib-olla klubide eelarved on erinevad 10 korda , on ju , siis noh , mängijad väljakul ilmselgelt nagu 10 korda paremad ei ole , et aga ma isegi natuke olin üllatunud võib-olla selles , et nad suutsid palli nagu selle kasvu kohta nagu palliga väga hästi nagu toimetada , aga see ongi Poola liigale omane , seal ongi pigem . Euroopas ongi niimoodi . Kaitsed olid konkreetselt suured . ja ma mäletan , kui ma läksin ka Ungarisse ja üle pika aja , no ütleme , ma jätan selle Spartaki praegu välja , läksidki riietusruumi , sa said aru ikkagi , selge see , et on keskkaitse , see on keskkaitse , see on väravat , see on ka tagumine poolik . no aga sa oled keskmisest kõhetum tüpaaž ka ju . ma olen 83 Eestis , ma olen , kui mängisid Eesti koondises suured , väiksed , siis ma olin suurte seas . nii et kujutate ette , seda ma tahangi jõuda , et minusugune vend ei peaks olema suurte seas nagu , et seal on ikkagi , kui sa läksid bussist maha mängu ja see oli mõnus oli vaadata , sul ikka tulid nagu kapid tulid järgi, no. Normaalne , see on tavaline Euroopas , ei ole mitte midagi , mine võta ükskõik mis punts , et Poolast tuleb samasugune sats tuleb vastu või Ungari . sellega nad ikkagi , sellega oma teise eile ära surusid ka . jah , surusid . aga nad mängivad . ja mängivad just , et ja huvitavalt mängivad , aga päeva lõpuks nagu ma ilmselt olen siin varem nagu ka rääkinud , et mängisime ju mingi aasta Floraga samamoodi nagu Eintrachtiga onju , et kui sa nagu palliga suudad ikkagi paar korda survelt välja tulla , ega seal ei ole nii , et nad jälle sind pressivad nagu ülevalt , noh , nad saavad ka aru , et me peame ikkagi nagu ära vajuma natuke , et me ei saa nagu okay, no. sul lüüakse ära no. . ei , oli seal eile neid Paide võimalusi oli seal tegelikult eile ikkagi nagu täitsa okei okay. , jumala okei okay mäng oli , et me ei oska küll ühtegi baasala kokkuvõttes . ei no eks seal mingisugused nüansid olid võib-olla esimene poolek just nagu kaitsemängu poole pealt , aga me tegime poole ajal mingisugused muudatused ja teine poolek , need asjad vähemalt toimisid nagu paremini , et . loe kokku , mitu korda ikkagi Aksalu pidi ette jääma . ja , aga Aksalu tegigi väga hea mängu . Aksalu oligi väga hea mees . see Aksalu hea , aga see , kuidas nad ikka esimese värava all olid , see oli mega ikka . Pole klassi . natukene teeb murelikuks ikkagi see , et kui ma vaatan , jälgisin 50+ minutist hakkasin jälgima , ütleme siis , et see klassivahe nagu nii suur on tegelikult . ma ei ütle , et ma ei taha Paide midagi ära , et Paide tegi nii , mängis nii nagu ta peab mängima , aga lihtsalt , et Eesti teine ja Poola neljas
ja nagu Poola neljas ikka nii rahulikult mängib, et see natukene mäletad, Karel istus, Karel Voolaid istus siin ja rääkis, et noh, et Poolas on viimasel hooaegadel see, et suht palju vahetub meeskond hooaja vahel. Vaatasime enne mängu Kaleviga üle. Väga vähe oli vahe. Me vist lugesime nii, et viimane liiga mäng, mis oli 8 meest olid samad, kes alustasid. Nad ei saagi palju vahetada, nagu ma rääkin, sa võid vist 4 venda võtta uut. Seda ma ei tea. Üks vend peab kindlasti olema, kes on väljakul. Okei, see on kohaslikus liigas. Ta peab olema U21 peab mahtuma. Ta peab kindlalt sul väljakul olema. Ja mis on poolakate siuke huvitav nagu värk, et nagu nende klubis ka, et nad ei võta väga palju välismaalasi. Näiteks isegi noori välismaalasi nad ei võta. Nad pigem võtavad noore poolaka. Nende klubi puhul on see nii, et nad ainult free transfer. Kedagi nad ei osta, võtavad mõne noore poolaka, ise arendavad ja siis läbi selle üritavad mingit tulu teenida. Et Norwich Citysse nad äkki eelmine hooaeg müüsid ühe mängija ja nüüd see Exposito, kes neil see ründaja oli, noh, see üleminek, ma arvan... See ei ole tegelikult vigane, see on müügist. No nagu täpselt peal. Ju ei tea, aga väidetavalt nad ikkagi tahavad ära lahendada. Et eks seda näitab nüüd aeg, võibolla ta teises mängus on kohal ja okay. Ei olegi midagi. Miks ma sellele, et ei olnud palju mehi vahetunud, juhtisingi tähelepanu, et eks nad tulid ju ka eks suvepausi pealt, aga et noh, see näitab, et seal ikkagi nagu see mingi kamp on koos, kes on ikkagi mänginud, et seal ei olnud nii suvel korjata mingi uue. Mängus ei jäänud küll sellist muljet, et seal keegi ei oleks kellegi koos mänginud, väga hästi lükkasid ja ma vaatasin ka Paidit ja vaatasin koosseis ja Paid oli teet väga ja Eesti mõistis ikkagi väga tuge koosseis väljakul. Oli. Et nii ja koosseisuga satsi, noh. Räägi siis Klaavani saaga ka lahti, et... Te ju rääkisite läbi selle juba ju. Ma ütlesin ju kingil, et ei tea, mis ta teeb ja puhkab ja. Aga mees puhkas. Ja läks läbi. King ju ausa poisine ei uskuma. Päriselt puhkab. Puhkaski viis nädalat ju. Ei, oot, ma räägin eilsest mängust, et ta vahetati välja enne mängu lõpul. Ja aga tunnistas ise peale mängu, et ta ei jaksanud enam lõpul. No ta... On ka natuke teistsugust infot. Eks ta... Noh, ta räägi. Oli ju enne seda ju viis päeva treenind, eks? Enne seda ta oli viis nädalat puhand, see kui ta minuga paar kordi jooksmas käis, aga see... Väga, see võtab ka, läbi. See võtab läbi, jah. Aga eks ta natuke seal andis jalg tunda ka ja ta on kogend mängija, ta peab selles suhtes ise ka nagu aru saada. Ja jalg andis tunda? No natuke andis tunda, jah. Et, eks see tähendab siis mida, et kas ta tuleb teiega reisile kaasa või jääb juba koju? Ei, see praegu on seda vara öelda. Seda vaatame pühapäeval, mis seisust on ja ma arvan, et ta tuleb kaasa meiega. Tarmo, kas ütleme Kamsile nagu võimaliku vastaste selle mängu tulemuse ka? 1-1. Aitäh. Palun. Okay. Aga noh, kõigepealt kuidas teil välja näeb siis, kuidas te reisile? Siin võtsis sa ka kaasa reisile? No me veel räägime läbi juht kohaga. Ise piletest või? Võibolla trolli kohaga charteris. Vastu pidi, seal on lepistu kohta vaja täitma hakata. Saab küll, ei saa ju kontrolli või hakkama. Mis on kapteni paelaga seal? Teisipäeval reisiti. Mul ei ole vaeg, vana, kus ma mängin. Teisipäeval reisiti vesmaspäeval. Alvasti. Me läheme teisipäeval. Me ei nii hästi lähe, me võiks vesmaspäeval. Ei, me läheme ka teisipäeval. Me ikkagi võtta seeriast otse vendad. Ootake ikka charter või? No see on kohustus. See on kohustus. Okay. Ja selle vastu ju väiksemad klubid, Gibraltar aga ja Islam. Aga fännid, ise kui neile mängupiletit ei müüda, kas fännid saavad kaasa? Olen fännist. Kui ei, sina küsid, siis mina ei saa võtta sind. Ja aga tuleb sulle mingi nagu... Paide lugupeetud fännid, kuulge. Palju teil lennuks ruumi on? Ja aga vaata, Toomas, seal on nüüd see teine teema, et sa pead ju olema testitud. Sul on mingi nimekiri delegatsiooniga, kelle sa saadad nagu... Mul on see vaktsineerimispass. See ei aita sind päeva lõpuks. Mul on ka vaktsineerimispass. Ja, ma pean ikka testi tegema. Samal ajal kui meeskond teeb ju selle koronatestid. Ja aga vaata, see delegatsioon on ju seal samamoodi on nagu piiratud arv. See on kas 55 inimest äkki või? Ja aga palju lennukisse mahub? Ei, no lennukisse võibolla mahub rohkem, aga ma ei saa sind ju lennukisse võtta ju. Sa oled ju meie delegatsiooni liige, sa ei ole ja sa ei, see ei aita mind, kui sa lihtsalt ütled, et kuule, mul on vaktsineerimispass. Uskumatu, kuidas mees suudab igale lahendusele probleemi leida, on ju? Ei, see ja. Ei ole nagu probleem, see on lihtsalt, mis on ette kirjutatud, kui sa, mina võtaksin hea meelega sugu kaasa. Kui praegu tegelikult inimene vaatab meid ja mõtleb, et kas ta saaks fännina küsida ennast charteriga kaasa, siis vastus on, et tegelikult ei saa. Ei saa. Statkale ei tohi, aga nagu lennukisse tohib või?
no aga ma räägingi, et kuna on passid koroona, on kuna, paperid, kuna näitab, hetkel koroona seis, sa võid tulla minu Gibraltari. Magnet siia, näe, jääb. Tule minu Gibraltari ja ma jätan koti lukku lahti, pean väljas lähed sinna. Pagasis. Kas teil on otse lend või te lendate Malagasse? Me läheme Malagasse, sest selle Gibraltarile lendamiseks vist on vaja siis seda nagu eraldi pelleritega lennukit. Kaptenit sulle, kes on suudab sinna maanduda, seal on ka vist mingi special see. No see saab päris pikk lend ikkagi. Jaa, Valnerile ikkagi ütle, et mängu ajal võivad selja tagant ikkagi reaktiiv lennukit maanduda või õhkudust. Võib tuul tunda. Jaa. Siis peab trafikale õiget momentu ootama. Tagant tuulega võib vajutada igalt poolt. No. Ühesõnaga. Meie kolme klubi euro teekond saab kas jätku, loodetavasti mitte lõppu, siis juba järgmisel nädalal, ehk et vastavalt teisipäeval ja kaks mängu jälle neljapäeval. Nii on. Nii on, jah. Ja ütleme ära, et Betsafe on teinud ka eri koefitsendi. Paide skoorib Poolas ka. Kodus nad küll ise ei skoorinud, vastased aitasid, aga surve oli kõva. Aga Paide skoorib Poolas, koefitsent on 5,0. Jah, ja muide see mees, kes selle oma värava lõi, selle mehe nimi ei ole mitte Wojciech Gallo, nagu kõikides meie eestikeelsetes tekstides on läbivalt kirjutatud, vaid selle vena nimi Golla. Aga mine, see tuleb ära tweetida nüüd. Rahu, ma ootan siis, kui on üleriiklik televisioon, otse eeter, jalgpalliliidu president on stuudio, kõik lugupeetud inimesed. Jah, siis hakkavad tweetid tulema. Vägev. Nii, aga lähme nüüd korra. Tasub oodata siis seda pühapäeva õhtud, kui jalgpalli finaal on. Mis seal pühapäeval tuleb? No seal üks mees hakkab enne juba seal. Kas seal saab nagu pidevalt nagu laamendada või? Mängu ajal ka saab panna. Ja ei, Twitterisse saab ainult ühel kindel kella ajal. Sinna saab, aga jah. Ühesõnaga, läheme siis Euroopa meistrivõistluste juurde ka korraks. Lähme, jah. Ei, väga hea, Toomas Vara, see ma ütlesin ju kohe. Väga ole, ma tegin sulle spikri ka, kuidas ikkagi Euroopas asjad käivad seast, et võta ja pane. Te mängite, mis teie komanda, Inglismaa komanda, te mängite neljaga taga või viiega nüüd siis? Vaata, Saksamaad me loputasime, eks ju viiega või noh kolmega. Ehk et kuidas vaja on, no pole probleemi. Anke ette neid vastas. Pigem neljaga. Alustame ikkagi esimesest poolfinaalist, alustame Inglismaa vastasest Itaaliast. Ja tegelikult oli ju selles poolfinaalis parem meeskond kaotas. Ja kõik uhuduurid, kes ütlevad, et Tiki Taka on surnud, siis võtke teateks. Ei ole surnud ja ei sure kunagi välja. Tiki Taka elab Itaaliat niimoodi. Valitati. See oli pisut ootamatus. See oli ei olnud ootamatu. Ma teadsin täpselt, kuidas. Ma nägin Giorginot esimest korda siis, kui ta läks pennalt lööma. Kas sa istunud siin meiega? Istusin. Aga miks me ei kuulnud nii selgeid kuradi... Nagu sellist nagu... Enne mängu ei saa. Enne mängu ei kuulnud. Jaa, aga Itaalia selles mõttes oli väga hea mulje jätnud, aga ma aimasin, et see võib kuidagi niimoodi minna. Itaalia võib olla natukene ootamatu, et nad nii raskustesse jäi. Ei, minu jaoks oli ootamatu peale esimest natuke mängib nagu teistmoodi annab ära, aga nad üritasid mängida ja mitte midagi. Giorginot, ma räägin, ma ilma igasuse irooniata, ilma igasuse selleta, ma nägin esimest korda, kui läks penalt lööma. Aga õigel hetkel. See mõttes väga hästi lõi, jah, aga saad aru, see tähendab seda, et Hispaania asja ole ainult ikki takas. See, kuidas nad pressi tegid, see on ka midagi, noh, see on ulme. Ei, Itaalia ei saanud nad pressi, siis rünnaku suunas kogu Itaalia ei saanudki välja. Tona Rumma, oma mängu mängida, noh. Kes jalaga mängis, terve turniir on mängid tegelikult väga hästi, põhimõtteliselt ta ei leinud ka oma vendas üles. Et korra söötiski liinile. Ja see, et ikkagi Hispaania suutis veel 0-1 pealt tulla tagasi sellesse mängu nagu ära lüüa, no. Et no, tubli Hispaania. Ja Giorginot juba mainisid, et vaata see hispaanlaste värav oli tegelikult, kui sa vaatad seda kordust, siis tundub, et on ikka lihtne mäng küll. Aga selleks oli vaja seda, et need kaks kontrollivad keskväljamees Giorgino ja kes iganes Rätti, seal oli palju ruumi. Morata võttis selle keeras. Ja see Kellini astus talle korra vastu, söötis ära ja Kellini selle asemel, et noh, et lihtsalt nagu pane selle ründale nagu õlg, et noh, sa ei pea mingi veaväärlis blokk üldse tegema. Läks mingit pool sammu sinna nagu söödu suunas tegema, kus siis Olmo lükkas selle kohe tagasi ja Moratal oli põhimõtteliselt nagu... Noh, klassikaline sein tehti lihtsalt. Ja, sa ei jõuagi liini tagasi. Giorgino tuletas mul seda meelde, aga tegelikult, ehk et noh, hirmus palju sealt nurgast tuleb seda Itaalia kiitust, nagu ma ei jõua ära kuulata. Ei, Itaalia tegelikult oli väga hästi mängida. Aga ma olen jõuda sinna, et Bonucci ja Kellini, no kurat... Inglased, Sterling hakkab neid, no niimoodi seal nagu... Ei hakka,
õõtsutama , et need mehed ei jõua . kes hakkab õõtsutama ? Sterling ja Saka kahekesi . ei hakka . Nendel on seal kuradi selline vurr , et . Sterling keerutab seal plakatite vahel ei no sa ei saa ju teda , sa ei saa teda sinna plakatite vahele saata , küsi Kamsi käest , kui kaitsja ei saa seda meest üldse kätte . sellele Chiellinile veel öeldakse , Bonucci veel sosistab kõrva , ütleb , see Sterling ütles su ema kohta midagi , ma täpselt ei kuulnud , aga midagi ta ütles . küsi Kamsi käest , miks Gündogan plakatites ei ole ? kuule , Toomas , see , kuidas Hispaania mängis ka taktikaliselt nagu Itaalia vastu . Chiellinil ja Bonuccil tegelikult ei olnudki kedagi võtta , nagu me Tarmoga ka rääkisime , nad mängisid ju põhimõtteliselt nagu ilma puhta . Olmo tuli ju kogu aeg nagu rombi tekitas sügavale välja ja Chiellini ja Bonucci ei astu nii kaugele välja . ja tagumistel poolikut ei ole , siis sa tekitad pluss ühe sellega ja Olmo kogu aeg sidus seda mängu . ja teine asi , miks Itaalia oli , ega ainukene sats , ma arvan , maailmas , kes ongi võimeline ja suuteline mängima niimoodi , ongi Hispaania . Inglismaa ei mängi , pole sanssi . Kein tegi seda päris mitu korda ja vaata iga kord töötas . Toomas , Kein on täpselt sobilik ründaja Chiellinile ja Bonuccile . Kein on selles mõttes , et ta noh , mõnes mõttes ta on küll hea , ta tuleb ka vastu ja ta mängib , ta on link , aga ta on teistmoodi , Olmo on palju liikuvam kui Kein . Nad ei lähe selle Olmoga kuskile . Olmo võib minna rahulikult oma poole peale , võis ka minna vastu . ma tahtsin kasutada võimalust ja ikkagi nagu noh , ilma nüüd huumorita küsida , et miks see Oyarzabal alustas ? no aga miks ? see on hea mängija . Aga ei ole mingi lambi vend garaaži taga . miks ta Moratas nagu selles pecking order'is nagu eespool ? sellest Luis Enriquel oli selline plaan nagu. . ta ei tahtnud mängida nagu puhta ründajaga . jah , ta tahtiski Olmot , et see oli taktikaline plaan , et Olmo tuleks välja sealt ja seoks mängu , tekitaks rombi , ma just rääkisin , seletasin selle ära no, . Morata ei tule nii kaugele , Olmo on rohkem , ongi tegelikult . ma küsisin selle O-tähega venna kohta . Olmo . Oyarzabal , on vasakkaalne , ilmselt ta tahtis lihtsalt vasakkaalse panna ääre peale , kes tuleb sisse , et tal on väga hea löök ja tegelikult oli , mäletate , väga hea võimalus , ta ei saanud palli kaasa , see oli vist esimene pool . ja selles mõttes oleks kindel üks-üks võimalus olnud . Pedri söötis , jah , see oli ulme sööt muidugi . no 18-aastane vend muidugi , see on ka jah müstiline . Pedrist räägite või ? sellest me siin oleme rääkinud paar sõna , jah  ehk et noh , Morata , no okei , penaltil pärast eksis , mängus lõi oma värava ära , ma lihtsalt nagu seda ma imestan , noh , me oleme siin Moratat ju kritiseerinud ja tsiteerinud , mis ta kohta öeldakse ja räägitakse , aga no ma tegelikult vaatasin , noh , tuli vahetusest , tegi ära , eks ju . et ja samal ajal see Oyarzabal , noh , mitu võimalust seal oli , no ja ei tulnud , ma saan aru , muidugi ründajad teevad muud tööd ka , eks ju . Aga seal oli kindel plaan Luis Enriquelt , tegelikult see plaan ju selles suhtes nagu mängupildi mõttes ju töötas . see oleks ju nii lihtne , kui sa paned , et miks sa paned Oyarzabali ja siis , kui sa selle miks küsimusele alati , see Oyarzabal lööb sul iga mäng kaks tükki nagu , et sa paned ta korra sisse . see ongi niimoodi , eks tal mingi oma idee . ta ei löögi üldse . ei no ainuke miks küsimus minu arust on see , miks Inglismaa on kõik mängud Wembley'l mänginud . aga sinna me jõuame veel . kas sa mäletad , alles meil olid turniirid , kus põhimõtteliselt mängitigi ühes riigis . See, et ei no hallo , see on aus kõigi suhtes siis . aus ju . kus järgmine EM tuleb ? nelja aasta pärast pillime kõik Saksamaa kõik mängud . oota , lähme nüüd tagasi Hispaania-Itaalia juurde . ehk et ei , mul oli nagu Hispaanias kahju , Hispaania tegi päris kindlalt turniiri kõige parem mängu . ja nad läksid . aga lähme selle Itaalia poole pealt , et kui ta alustas selle Verrattiga , miks ta selle Verratti nüüd välja vahetas ja sellega tegelikult justkui nagu andis selle võimaluse sealt üldse midagi teha või ? kas ta vahetas seda äkki 1-0 pealt välja või ? no just no, . aga okay. miks , miks mäng tõmbasid no, lõpuni ära ? tal oli vaja natukene võimsust juurde no. . aga miks oli võimsust vaja juurde , kui ta kestab nagu 1-0-ni ära ? ta teeb nagu kõik selle ära , mida ta teeb , et see Hispaania ei saa nagu nii-öelda oma asjad no, keskelt läbi tuluda . ma ei oska niimoodi öelda , eks ta Mancini tunnetab neid olukordi , see fakt on see , et lõpuks ta tõi selle mängu koju , noh . et ma ei tea , võib-olla . me ei tea , võib-olla Verratti ütles seal kellelegi , kuule , mul tagareis veits tõmbab , me noh . võib-olla ta nägi , või ka telepildis on väga raske tegelikult vaata mingit mänguanalüüsi teha , sa ei näe tegelikult niimoodi , nagu sa näed seda koha peal , noh . võib-olla Mancini nägi midagi , mis ta arvas , et okei , kui me sealt , kui ta seal ühe korra veel kuhugi ei jõua või eksib , siis me võime sõrme lõigata , et ta viis selle lokat , me ei tea ju selles mõttes nagu tagamaja . ja meil on lihtne fakt on see , et tal oli vaja kuhugi värskemaid jalgu . ei , aga see ma olen küll kindlasti seda poolt , et Itaalia mängib kuidagi üle ühe neid mänge .
ei , ma ei ütle , et üle ühe , ma ei taha tegelikult midagi , mul lihtsalt mind kohe , ma alati kuulen , kuna ma olen Hispaania , ütleme Saksa poolt , et ai , tiki-taka on surnud , see Barcelona on surnud ja kõik on surnud , ei ole surnud midagi . No ütleme nii , et see tiki-taka ei ole päris selline tiki-taka , nagu see Partsa mängis , ta on nagu natuke modifitseeritud . ja , aga asi ei olegi , et tiki-taka ei ole selles mõttes tiki-taka , et me nüüd anname söötu , aga see söödu põhimõte ongi see , miks sa söödad , noh , sa söödad sellepärast , sa paned ju vastase liikuma , kui sa paned vastase liikuma , kui sa suudad seda piisavalt hästi teha , piisavalt piiresti sööta , see tähendab seda , et kuskil tekib sul auk , kus sa saad lõpuks ju siis sähvatada , noh . ja see , kuidas , aga see teine pool , kuidas nad teevad pressi , see on ju omaette , noh , see ei ole tiki-taka , see on ju puhas press , see on ju fifuka , see on ju see , mis sul siin üleval on . selles mõttes Hispaania kindlasti tegi Inglismaale teene ehk et Itaaliat jooksutati kõvasti . Taani , see Inglismaa jooksis ise Taani vastu samamoodi . ja nagu , aga tead kilometraaži või ? kilometraažid on nii , et itaallased mõlemad mängisid lisaaja , eks ju , mõlemad mängisid minuteid ühe palju , aga meeskonna peal kokku jooksis peaaegu 7 kilti . ei ole see finaal , seal ei ole , seal taastuvad kõik vennad ära . aga samas ma võin öelda , mängisid üks , aga nad mängisid üks päev varem , noh . ja 24 tundi rohkem puhata , aga ikkagi noh , võrdlus on selge , et neid ikka jooksutati seal nagu kõvasti rohkem . ja noh , ma ütlen , itaallastel üle mängu või mitte , itaallased on neid ühe korraliku mängu . poolvigase Belgia vastu kõik ei, üle , no kurat , no Türgi , no Türgit Inglismaa mängib ainult Belgia . Türgi , sa pead ikkagi minema ja mängima ja nad mängisid väga hästi ja mängisid kogu alagrupi hästi . Austria vastu oli raske , aga Austria oli ka mingi suvaline . Inglismaa mängib lisaaja teise poole ühe mehega enamuses . oot-oot , rahu , me jõuame sinna no. . ehk et no, . küll rahu , me siin Inglismaa ka täis pritsime , no räägi . et Austria , ega samamoodi , Austria nägi äkki Itaalia vastu väga hea välja . aga Austria nägi ju tegelikult alagrupis , et see , sa lähed ka selle , sul kuulab ka neid stuudio ekspertid , sa lähed nagu kohe vooluga kaasa . vaata reaalset mängu nagu , siis sa näed ära , et Austria mängis Hollandi vastu ka väga okei mängu , tegelikult nad ei mängi mitte midagi halvasti , noh , Austria . ja kui sa võtad need nimed ka ja vaatad , kus nad mängivad , need ei mängi kuskil Armeenia teises liigas , noh . ma natukene ootasin seda , ma veel kord räägin , sest Austria peaks natuke ootama , Itaalia annab ka natuke Austriale mängida , nüüd anti Hispaaniale nagu liiga palju mängida . Belgia vastu ma ütlen , et mina arvasin , et Itaalia läheb palju raskem . Itaalia Belgia vastu oli super , lihtsalt super , kuidas käigistati Belgia ära . ma pole näinud Lukakut nii nagu mängust väljas juba tükk aega ja ta oli täiesti ja mitte niimoodi , et me mingi over protection'it teeksime . Kilini ütles , palun Lukaku , tule siia , poiss , tule siia . aga vot no, sama sarnaselt on see Kane on praegu samamoodi . Lukaku on tegelikult veel palju võimsam kui see Kane , aga see Kane natukene , kuna mängivad erinevat stiili , siis see Kane võib tulla vastu , mängib seda link play'd , teeb rohkem , ütleme kui Lukaku . küll see Kane ka seal opasse võetakse . ei mis opasse , ma räägin , seal need pool meetrit lühemad , aga 10 korda kiiremad vennad hakkavad seal neid Chiellinisid niimoodi sõlmima . Chiellini , Sterling mängib ääres ju . ei , mis lõikab sisse , ükskõik kes talle sinna jalga jääb . Emerson Saka vastu , pane Emerson Saka vastu , mis seal juhtuma hakkab ? seal Sterling . ma arvan , Saka ei saa arugi ja mõtleb , et tohoh , tohin juba vahetati välja , pole palligi puutunud , noh . Southgate , ma pole , kas ma saaks oma palli siit kõrvalt , ma mängin oma palliga . teeme vaatajatele selgeks , kelle poolt siin üldse , kelle poolt üldse oled ? kõik , kes on Itaalia poolt , keski käes . nii kallutatud stuudiot ma pole ammu näinud . ei , ma seekord olen Itaalia poolt , sest mul on selle eest ka ju preemia tulemas . kas see , mina näiteks , kas üks prints vaatas seda , ta on ühte no, see oli vist seal varri taga , ma arvan , see istus seal varri seal . nüüd on ju kõik , ma räägin . lase läbi , puhas pennal oli , noh . pärast seda , kui nad Saksamaad võitsid , käis Ed Sheeran tegi nendest laulu , David Beckham pani patsu kõigile , prints käis ka vaatamas . su punti tohiks finaaliski olla , noh . kuule , rahu , tuleme siis Inglise . aga oota , võtame seal Hispaania veel selles suhtes nagu . Hispaania on kodus . ja Hispaania läks koju , tõusis õhku see Iberia või millega nad lendavad , onju . aga kui sa vaatad seda Hispaania koosseisu , suhteliselt noor koosseis , et neil see tulevik ikkagi korraliku päris ründaja ka leiaks , kõva sats . no mis ei ole mingi üllatus , aga noh , siin vahepeal . Vend räägib ründajast . seda ma arvan , seda võib väga paljude puntide kohta võiks niimoodi rääkida , et . no aga vaata , tulemegi , siit on väga loogiline tulla Inglismaa juurde . Inglismaal ükskõik mis positsioon , pane , sul on mees mingi peal olemas . kes ? no kõik positsioonid . ei no isegi ründaja , sa võtad nagu Keini ära , sa mängid nagu siukse vale üheksa . kellega sa mängid siis ? kellega sa vale üheksa mängid ? sa paned sinna ükskõik kelle , ei no sa paned , sa jätad sisse . aga sa just ütlesid nii palju . Keini asemel , kelle sa paned ?
ma panen , ei noh , sul puhas tipuründajat on üks ainuke pingi peal . ei panen... ole ju , Calvert Lewin on ka sul pingil , sa ei tea , kes su mehed . ma ütlesingi , et üks ainuke on ju . no aga see Kane ja Calvert Lewin on juba öö ja päev . juba öö ja päev . aga Hispaania mängib ka ilma tipuründajata . no ma räägin seda , et Inglismaal on kõik positsioonid võimalik ära katta . Hispaanias on ka , ma arvan no. . no ei olnud . kuule , see , kes seda terroriseerib , seda Inglismaa liigas , see Traore , see üldse sügas pinkis , nüüd üldse ühtegi minutit , ma ise lootsin , et ta paneb . ma olen kogu aeg toonud näite , et Inglismaa kvaliteeti näitabki see , et Ben Chilwell pole isegi aga see, nagu pingile mahtunud . ja , aga meie jaoks ongi Ben Chilwell ja Trippierid ja kõik on , sest et Inglismaa liiga on meie jaoks nii kajastatud liiga , no see tegelikult ma arvan , kui sa lähed võib-olla kuskil , kus lähed Hispaaniat , siis tead täpselt , et Ojasa Pall , kes on reaalsuses seesama eelmine kodune EM , noh , nimetame seda praegu ka ikka inglaste koduseks EM-iks . no ikka muidugi . siis mängis Terry Venables oli peatreener . inglased mängisid 12 mehega kõik 5 mängu . ajad olid teised aga... . ei , mis ajad olid teised , noh , sul võib olla mingil hetkel , sa nimetad seda kuldseks põlvkonnaks . ei , neil on . tegelikult ongi 5-6 venda . aga kust sa tahad jõuda ? täna on 20 . no jaa , et ei ole , kui sa nüüd sitasti mängivad ju . No, mis sitast , nad on finaalis ja no pühapäeva õhtul . okei , ärme sellest . ma lihtsalt ei näita sulle , et kui sul on , võib-olla ja neil ongi , neil on väga nagu andekas põlvkond on peal ja Foden ja see Rashfordi saab eriti peal üldse , Sancho on ju ühe mängu vist mänginud . et tegelikult on ju väga kõvad mängumehed on varus , aga see ei tähenda , et sa siis noh , purjetad nüüd siin igast ühest läbi noh . ei purjetagi . lõpuks mängime 11-11 vastu . ja ebaaus , mina oleksin tahtnud näha , kuidas Inglismaa Bakuus mängib 3 mängu  see on , oota , see kogu selle turniiri lõikes , jätmata selle viimase mängu , see dramaatilised sündmused selle Varriga ja nii edasi . see on tegelikult , näitab , et seda turniiri ei saa niimoodi teha . et sa võtad sisse kuradi Kurunuru vutisaared , kuna neil on palju raha ja sa saadad . ja , aga nüüd sa räägid küll valedele meestele . me oleme seda kõik ühtemoodi siin aru saanud ja me oleme seda ka öelnud , et see UEFA otsus on nagu veider algusest peale olnud , noh , me ei pea seda siin nagu . ega see algusest peale , see praegu niimoodi on välja joonistanud , see on nii ebaaus , kui üldse olla saab . seal oleks 32 kraadi , 33 kraadi , Maguire'id , asjad , nad on näost valged seal . ja me ju teame tegelikult , kuidas Inglismaa ju võõrsil mängib , et oleksid alagrupi mängud võõrsil , ilmselt nad oleksid juba . mängis ju Roomas just bussijuht alles veel jäänud . seal oli , ja see ei olnud viga . seal oli , ukrainlastel oli nägu valge ja sõlmes olid kõik asjad . Ukraina , ma arvan , nad ei teadnud , kus nad täpselt , mis nad tegema pidid nagu. . uskumatu , kuidas ükskõik , keda sa loput- . okei , ma olen nõus , ma ennem olen ka kaitsnud Inglismaa , selles mõttes on väga arukalt mänginud selle EM-i , aga no eks neil natukene selles mõttes on noh . ei , aga on neil natuke lihtsam , kui nad saavad liigutused . no ta jätab praegu ikka endast nagu siukse nagu geenuse mulje ja ta teeb kõik nagu avalikkusele kõik no, , mis kõik mõtlevad no, , teeb vastupidi , nüüd see viimane , see Grealishi väljavahetamine ka veel , ta vahetab sisse ja siis ta vahetab ta veel välja . ja , aga tegelikult oli arusaadav . oli , ei no okei okay, , oli , aga katsu seda nagu mehele seletada . kui normaalne vend saab aru . tundub , et seal meeskonnas ongi nagu selles mõttes kõik nagu selles mõttes kliima mõttes nagu hästi , sest needsamad mehed , keda siin juba mitu korda ette loetud , kes vaatavadki neid mänge pingi pealt või noh , et nagu siin ennegi mainitud sotsiaalmeedias , eks ju , et kui seal nagu Reece James , eks ju , peale mängu ütleb , et tipp-topp , et võitsime ja seal kommentaarides tuleb , et kuule mees , et sa ju ei mänginud ja siis vend nagu ütleb , kuule , et puhka jalga , et see on nagu meeskond , eks ju . noh , see näitabki või veel paremini näitab , mäletate , mis juhtus eelmisel EM-il , eks ju , kus inglaste teekond lõppes ? ei mäleta . Islandi vastu . Kuskil veerand tunniga jäädi 1-2 kaotusseisu ja kõik noh , nii lukus oli ja kõigil olid silmad olid nagu hirmu täis . täna jäädi 0-1 taha , pandi natukene juurde , 10 minutiga oli tagasi löödud . oleks nad Bakuus mänginud . ma ei jõua neid Bakuu lugusid ära kuulata . Southgate on selles mõttes , ta ongi , Inglismaa jaoks ta ongi geenius , ma arvan hetkel . huvitav on nagu vaadata . ta ikkagi viis selle meeskonna finaali , mis on . huvitav on vaadata , kuidas ta nagu teeb igaks mänguks nagu mingid teatud sellised valikud nagu ka koosseisu osas , et . eelmise 35 mängu ei ole tal olnud nii-öelda match ivat koosseisu . nüüd oli jälle . sul ei ole nagu , et öeldakse , et võitvat koosseisu ei vahetata või midagi , aga temal nagu tundub , et igaks mänguks on nagu mingisugune selline plaan ja nagu teatud nagu positsioonidel on see seal , Sancho ta vahest on seal sisse pannud , on ju , siis ta seal mingi mäng pani selle , okei okay, , Bellingham'iks ta ei mänginud tervet mängu , aga nüüd nagu kuidagi Fodenit tal enam ei ole . alustas nagu... üldse Trippieriga , mäletate , vasakkaitses on ju , praegu on Luke Shaw tund ja väga-väga hästi mänginud see turniir , et ju ta siis teab nii hästi neid mängeid või siis ma ei tea
noh , võib-olla teab midagi , mida me siin ei tea , onju , et selles mõttes . kõik on , keegi on trauma aga... või ole või, ei ole . igal juhul , sest ta on kõva vend . teha otsus öelda , minna seal Sancho juurde , öelda , kuule , et sa täna jälle ei mängi , eks ju . vaat selles mõttes Sancho juurde ilmselt on natuke kergem , kuna ta on ikkagi noor mängija ja selles mõttes natukene on sul kergem , et sul on mingi nagu siukene varu on temaga . aga selles mõttes me ei tahagi midagi Inglismaalt kokkuvõttes ära võtta või Southgate'it , et nad on mänginud väga küpse turniiri , mis on inglaste puhul ikkagi enneolematu . Nad on psühholoogiliselt on üldse teises seisus , kui nad on tavaliselt enne nende suurturniiride ajal . nagu me rääkisime siin on ju , et oi , siin ju noh , see lehed ja ma ei tea , internet ja lülita see wifi välja , ei ole mingeid lehte ja on kõik keskendunud oma asjale , see ei ole ju nii palju nõutud sulle elus , kuu aega keskenduda jalgpalliturniirile . aga mõrudaks teeb see , kuidas nad sinna finaali jõudsid minu jaoks , sest et ma ei ole nõus selle pendlaga ja see ajab lihtsalt marru . Ma ei saa öelda , et nüüd ega inglased ei olegi selles mõttes süüdi , ega see Sterling või Kane ei ole süüdi , Southgate ei ole süüdi , et see penale anti . aga fakt on see , et see jätab mõru pilli ja see ei ole nagu mõnus , noh , kui . no mul on selle kohta ka nagu kaks A4 punkti , kaks A4 . üks on see , et mäletate , me oleme seda rohkem kui ühe korra siin rääkinud , varjeajastul ründaja , kontakt on , kaitse tuleb kontakti  ja sa kukud , noh , siis varrimeestel ei jäägi muud üle öelda . nüüd meile tundus erinevate nurkadelt vaadates , et see kontakt oli minimaalne . aga no ma tsiteeriks ühte lugupeetud Briti ajakirjaniku Martin Samueli , kes ütles selle kohta . me oleme kõik selliseid penaltid näinud , meie enda satside vastu antud , meie poolt antud , ehk et nagu põhimõtteliselt nagu selles mõttes selliseid penaltid me oleme näinud oma elus küll ja küll . nüüd on varju . noh , lihtsalt taust on see , et nüüd anti EM-i poolfinaalis oi-oi-oi . no tugevam sats võitis , saage . ma olen tugevam sellega . ma ei ütle ei , me mängus pole rääkinudki , miks , kas tahate öelda , Inglismaa mängis Taanini selgelt üle , ma ütlen , et minu jaoks küll ei mänginud mitte midagi , kuni lisaajani ei mänginud kindlasti Inglismaa Taanit ülemänguliselt , mitte üheski otsast , noh . Me, ja päeva lõpuks meedia seda ka , millise taktika oli Taani valinud , võib-olla oli kõik läbi räägitud , lööme ühe ära , vajume allapoole , las nemad valdavad palli . ühe ära või ? noh , aga siuke plaan on . ei , aga miks ? Pickfordil isegi ei pea nurka lööma , nagu ma aru saan . oot , aga miks sa arvad , et sellist plaani meeskonnad ei tee , kui me läheme 1-0 juhtima , mida me teeme siis sellisel turniiril , ma olen täitsa kindel . Kui me jääme 1-0 taha , mida me teeme ? Taani tegi kõrge pressi isegi peale 1-0 . inglased olid hädas , inglastele tehakse , selle turniiri käigus ma olen jälginudki , inglastele teha kõrge pressi , neil on väga keeruliseks läheb . noh , kujutad sa nüüd ette , kus need hakkavad . ainult ühes kohas , kui , sest Harry Maguire mängib ainult parema jalaga ja . vasakule poole või ? ja Kams , kes siiamaani , Klaavan vist on proovinud sul natuke nüüd seletada seda , et miks see kasulik on vasaku jalaga sealpool mängida või ? ühesõnaga tegelikult . aga Sergio Ramos on ka paremajaline muidu . Pickfordiga on see jama , et ta tõepoolest on ja ma ei teinud ju nalja , kui ma siin need viimased kuu aega olen rääkinud , ta on kõige lühemate kätega väravvaht maailmas ja nüüd me nägime selle tõestuse nagu otse-eetris ära . ehk et kõige võib-olla , mitte kõige , ainuke nõrk lüli Inglismaa satsis  isegi arvestades , et . vaadates seda turniiri , sa ütled , et ta on nõrk lüli või ? ta on reaktsioonitõrjetes , kõik need on okei okay. . ega Southgate teda muidu väljakule ei pane . vend on vahepeal . Vaata , ta mingid mehed on tal nagu , kes on nagu tema mehed , eks ju , noh nagu Southgate ja ta on otsustanud , et Pickford on tema väravad , noh , see on ilmselgelt nagu . vend on vahepeal . ehk et kui oleks põhimõtteliselt , kui Taaniga oleks läinud praegu penaltiseeriasse , siis oleks Pickfordil null šanssi ja ta lihtsalt . ma arvan , et oleks raske olnud jah . ta ei hüppa latti ära . ei , ta on , noh , ega ta on natuke teistsuguse kehaehitusega , ta on Sunderlandi süsteemist tulnud , eks . seal on . jah , seal on hoopis teistmoodi . veits kandilisemad . ehk et ei , no ilma naljata , selles mõttes see Pickford , ega Pickford , nägid , ega sa ütlesid , Donnarummal oli seal nagu muidu väga kindel jalaga mängija mees . Pickford pani ju ka seal paar korda ikka kuradi näos punane , viskas seal otse vastasele vastu jalga kuradi ja . see oli ikkagi nali jah , kuidas see nagu . vahepeal mulle tundub , et tal on nagu ainuke asi , mis mulle vahepeal tundub , et tal on nagu mingisugune mure sellega , kuidas ja et noh , see hälve on võib-olla paha öelda , et kuidas ta nagu ennast nagu , vaadake , kuidas ta nagu ennast välja elab mingites olukordades , ta nagu
nagu hakkab närvitsema nagu, või niimoodi nagu täiesti nagu voolu all või ? Mikul tõmbas ka eile korra käima seal äärekohtuniku peale , väga ma polnudki näinud Saaremaa meest niimoodi ägestumas , et vana seas veel eile väga ägestus selle . Seal, nagu... aga mida ma ei saanud , ma pagasin maha , sest seal salist oli ka kuri . suluseisu jah. Aga jah , Pickfordil vahepeal nagu läheb täitsa nagu karjub seal mingi täitsa nagu null kohtus. Ma kuulsin , kui see Hein oli seal stuudios , et ta vist pidigi olema natukene niisugune omapärane ja mitte päris tavaline värav . Noh , nagu jalgpall , nagu väravahid ikka kõik on nagu teistsugune nagu kontingent onju . No meil kunagi ütles üks , kes nende asju , ütleme asjadest hoolitses , siis Kitman , et väravaht , see on diagnoos . Aga mõtleme nüüd siis , kui me hakkame vaatama seda ja sa tahad öelda , Reece James võib seal sul Twitteris kirjutada , et kõik on kihvt ja lahe , aga sa tahad mulle öelda , et kõik see 30 meest on seal õnnelikud või ? Ma arvan , et ei ole nii , et Sancho ja vennad seal ei ole õnnelikud . Õnne definitsioon , noh , selle me võiks järgmiseks ju tunni . Aga tavalisest õnneliku maad , kui sa võtad pundi , millest pooled saavad mängida , pooled ei saa ja nad on nüüd noh , nädalate kaupa koos . Tyrone Mings on õnnelikud , alustas turniiri jumala hästi , siis tuleb McQuire ja ei saagi mängida . McQuire kaotas esimest korda õhuvõitluse alles Taani vastu  see on fakt , ühe . Ehk et võrreldes sellega , et kui tavaliselt seal pooled mehed oleks juba kuradi koju läinud ja enne seda natuke kuradi mööblit lõhkunud , siis sellega võrreldes ma arvan , see seltskond on täna ikkagi suhteliselt selline . No eks need on töödeldud ja see ongi Southgate'i töö ja ma arvan , nad on aru saanud , et muud varianti ei ole . No nad on ju näinud küll seda , neid teisi kuldseid põlvkondasid põrumas , et Beckhamid , Gerardid . ei no see jutt praegu selles mõttes ta ei päde , noh , meeskond on finaali viidud ja kogu lugu , siin see ei päde üldse , kindlasti paljud arvavad , et on õppinud sellest viga , ja see on Southgate'i töö , ma arvan , koos oma siis treeneritega , kes nad on noh , suutnud teha neile selgeks , et noh , nii me ei võida . kui me tahame võita , siis me peame olema üks nagu . Tulles selle mängu lõpu juurde , siis noh , see , mismoodi Inglismaa selleks söötu lükkas , ma tõesti mõtlesin , kuidas see võimalik on . mina ka . Kuidas see võimalik on , 2:41 on nüüd välja arvutatud . Inglismaa tegi siis oma koondise ajaloo nagu sellise rekordi 54 söötu , kõik mängijad said palli puutuda , mõni rohkem kui korra . noh , mõni pidigi saama ja noh , nüüd me siis nagu pärast me saime nagu tulemusest aru , et üks mees oli taanlastel juba selleks hetkeks vähem , eks , mis ei võta muidugi seda ilusat söödumängu . see on selles mõttes jah , seda ei saa isegi kommentaatoritele ette heita , sest selle magas maha ka kohapeal toimetav režiimeeskond ja seda tõepoolest ei suutnud meile telepilti näidata ega graafikas kuvada , nii et see kogu enamus maailmast magas selle maha . Ilmselt Taani fännid said aru , et see Jensen , kes vahetult enne normaale lõppu sisse toodi , et see ikkagi teist lisaaja teist poolt enam mängida ei saanud , nii et nad olid kümnekesi . see oli muidugi rets pärast aru saada , et ohoh , et sa vaatasid , et aga nüüd tõrvõrritavad seal . ei no , et nad mängisid nii targalt nagu . ja ta nii targalt ka mängisid , et see oli ju , noh , nad läksid ju mitu korda käis nurgalippu ja tagasi ja seda oli , tegelikult oli seda ju ikkagi nagu ilus vaadata , et noh , et mismoodi ikkagi pall käib , noh , töö käis . töö käis ja tuleb , aga nüüd röövlid tulevad , Insigne ja kumpanid . tõmmatakse McQuire'itel asjadel seal jalad risti ja . no ma ei ole seal veel neid ristitõmbajaid väga näinud . see , kuidas nad Hispaaniale lõid , seal oli vaja kõigepealt ühte , noh , ikkagi nagu nimetame seda kobaks . Laport läks sinna vahele okay. , see , et see pall talle sinna ette põrkas . kohe keeres ja seal , et kaitsja , kes oli , Erik Garcia või nagu sirgete jalgadega ootame , et kuule , et äkki laseme tal nagu keerutada sinna tahanurka . halloo , kas sa kujutad ette , et nagu Stones ja McQuire . kui Southgate vaatas seda Hispaania mängu , siis kas ta saaks oma meestega kuidagi nagu sättida midagi sarnast ülesse , et kellega ta peaks siis nagu tulema , et nagu Hispaania . Nagu Hispaania , jah . Ei ole varianti . ei ole . Foden ütleme oleks see vend , kes võiks mängida nii keskel niimoodi , aga ülejäänud sa ei saa lihtsalt mängida , ei , sul ei ole varianti , noh , see töö hakkab siit peale , mitte . see on kultuur , see on Hispaania jalgpallikultuur . videot , et nüüd sa , Rice võiksid hakata nagu Busquets köörama , ei , see ei käi nii , mis nii viga oleks . ei , ma arvan , pigem ta vaatas seda , et kuidas ikkagi on võimalik nagu sealt Chiellinist ja Bonuccist mööda jalutada . mitte seda , aga kindlasti . aga sealt läbi lähevad need söödud , see kuidagi natuke on ärevust tekitav , sealt läheb kuidagi neid sööte palju läbi . McQuire oma puust jalaga annab siukse 30-meetrisse niimoodi sirgelt läbi kahe liini , kõik vaatavad . jah , see võib , see nii võib minna küll , ma ei karda ka , et McQuire ei annagi 30-meetrist passi , noh , nagu sirget . ei , ta võib igatepidi minna . Inglastel on kindlasti jõudu seda Itaaliat ju näpistada ükskõik kuskohast , aga ma loodan , et läheb vastupidi , Itaalia mängib , teeb uuesti ühe hea mängu ja . ma arvan , et Inglismaa lõpetab selle seeria nüüd ära
et mis see oli ? Itaalias seal muidugi on see , et see 33 mängu . vaata , selle 33 jooksul , mängu jooksul nüüd ei olegi ühtegi tõsise vastasega . ei olegi , ei olegi muide . kuigi mul ei ole inglise vastu ka midagi . Vaatasin üle , Gert . Nad on mänginud kaks korda Soomega , kaks korda Liechtensteiniga , USA-ga , neli korda Bosnia-Hertsegoviinaga , Armeeniaga kaks korda , Moldova , Eesti , Põhja-Iirimaa , Leedu , San Marino . nii-öelda päris jalkariike on 5 tükki . Portugali , Hollandi ja Hispaaniaga on tehtud viik ja on võidetud 1-0 ja 2-1 vastavalt Hollandit ja Belgiat . Polegi mänginud . Polegi , selles seerias ju tõsiseid mänge praktiliselt polegi . Itaalia oli see või ? jah ja. . Inglismaa mäng Gibraltariga . Ukrainaga . Ukrainaga . üheksakesi tuli üldse mängule . kes selle alagrupi seal olid ? aga ei , selge see , ega Inglismaa niisama ka päris sinna kaugele jõudnud ei ole . ei , mul ei ole Inglismaa vastu ka midagi , lihtsalt kahju , et see poolfinaalist niimoodi lõppes , et siis sellepärast ma olen natuke rohkem Itaalia poolt . nii on , täpselt nii on . Itaalia võidab normaalajal , Betsafe on teinud uue kliendi pakkumise . Itaalia võidab normaalajal , koefitsient on 35 . kahjuks , Toomas , sa ei saa , sa oled juba klient , aga see uue kliendi pakkumine ja 1-eurose panuse saab panna siis sinna ja see siis normaalaja võit ja ühest saad teha endale 35. tuletame meelde , et finaal on siis pühapäeval ja 22:00. kuidas miljoni mängus läheb , räägime kähku üle . ma ei ole vahepeal nüüd nagu siis... ma hoian seda 120,000 , võib-olla mul läheb seda vaja , kui ma nagu mingi remonti hakkan tegema . aga sa saad seda vahepeal nagu kasutada ? ei saa kahjuks , aga no virtuaalselt ma saan ju pangas näidata seda . teen screenshot'i . laenupakkuma , näe , mul on siin 120,000 . mul on 120,000 , oleks pidanud õigel ajal tegema , siis kui veel miljon oli . et aga ärge nüüd meie soovituste järgi tehke , selles mõttes , et Betsafe läheb niigi hästi , ma ei tea , kas te panite tähele siin noh , majandusaruannet me pole veel näinud , aga tuleb osata selliseid väikseid signaale lugeda , eks ju . panid sa tähele , et kui me siia hoonesse sisenesime , kus Betsafe kontorgi asub , eks ju , siin meie stuudios paar korrust allpool , siis see teise korruse eskalaator on tööle pandud . see on sellepärast , et võib-olla Ulejev tuli kontorisse üle mitme kuu , et siis võib-olla on ta vaja üles saada . tegelikult nii hästi ei lähe , sest nagu te nägite , keegi klientidest või keegi nii-öelda mängijatest oli saanud siis hirmsa kombo pihta . suhteliselt vähe mänge oli selles kombos , 5 või 6 tükki või ? ja võitis vist 34 000 kopikatega . 34,048 . jah , 34,048 . no ikka okei , mõni mäng ikka on siin 1, 2, 3, 4, 5 , no ikka 6 mängu . Noh. No see on ikkagi keeruline , et kui isegi raske on ühte mängu täppi panna . ja ma kuulasin seda tänast saadet siin nagu ise samal ajal teiega rääkida ja mõtlesin oi-oi , selle finaaliga teil läheb küll raskeks . ei , mul ei ole vahet , ma olen niikuinii õnnelik , kui võidab Itaalia , oleme õnnelikud ja kui võidad sina , ma olen ka õnnelik . ja järgmises saates ma palun , võta ikkagi kaasa see taktikalaud , mis sul eile oli seal Instagram . see on mul kogu aeg auto . ja Instagram live'is kaasas , mida . erinevalt siis Rahvusringhäälingus , kellel on selline kobakas , massiivne selline . sul on siuke väike mobiil . meil on mobiilne väike . ja järgmine kord siis seletad lahti , mis finaalis juhtus . mul on üks ära kadunud , mul on väike kutt on ära kaotanud ühe , et mul punased peavad mängima kogu aeg vähemuses . keera see väravaht , pane väravaht . väravaht pane nagu tammiks nagu tabes . nagu Taani Inglismaa vastu siis mängu lõpus . et aga siis , oota , midagi oli veel . ja , et me teeme nüüd väikse pausi ka . me oleme tagasi augustikuus . jah , jälgige Betsafe'i sotsiaalmeediat , siis saate kindlasti teada , millal meie järgmine eeter on ja millisel kujul ja kellega täpselt  kindlasti ma soovin kõikidele Eesti klubidele head reisi , et tuleks tagasi , et me saaksime käia staadionil vaatamas eurosarja veel . sina mine osta mulle kast Pirra Moretit ära seda unusta , seda ma tahan siis esmaspäeval saada , selle ma võtan kaasa Rally Estoniale . nagu siis nagu lavastame seda , et siis kui Inglismaa on maailma Euroopa meistriks olnud , et siis sa sellesama kasti ulatad nagu mulle või ? ei , noh , ehk seda ma võtan siis Rally Estoniale kaasa , sest et mul on seal väga suur meeskond , kes kõik tahavad kuumal päeval Pirra Moretit . Roland Murakale palun mitte õlut anda , ta ei kannata . ja Rally Estonial siis tuleb , nii et seda me hakkame ka alates kolmapäevast kõik koos jälgima . aga kas selle Toomase terrassil on see suur ühisvaatamine ka finaalil või ei ole või ? ikka on , jätkuvad Inglise koondise ühisvaatamised , nii nagu need seal tavaks on saanud , et aga noh , see eeldab muidugi kutset . jah , et kohal on venelase kass , kohal on venelase kass ja ega praegu vist rohkem rahvast polegi käinud . ja tead , mis kõige huvitavam on või ? Te saite nagu mängule mõlemad kutsed onju . Toomas palus ühte kutset veel , saatsin talle selle kutse . see oli operaator . Selle ka vippi . ja ikka vipis talle miskit ei sobinud seal . ei , vastu .
tänu sellele oli kõik see suurepärane ülekanne sealt eile nii Instagram live'is kui kõik need vahvad story'd, mida praegugi veel jõuate vaatama minna. Et siit saadame ikkagi Laurale tervitused ja Laura oli see, kes hoidis seda kaamerat ja panid seda tähele. Ei värisend käsi. Kujutan nüüd ette, kui Kalev oleks seda kõike pidanud tegema. Kas Laura oli see sama turuk, mis saatis äärepealt oleks saadud pasta tagasi? Okei, kuulge. Oli tore ja kohtumiseni siis jalgpallilainel augustikuus siin mingil hetkel ja kindlasti kohtume staadionil ka. Olge tublid. Aitäh, nägemist. Nägemist. Nägemist.